warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa pinyat na nakanag, piyagil mo anak nagin na kinada pangkorkano ko salam akan nalintad na kapipiyagin na na banidin mambagin sa dunia sampai sa alungan amore. Nangasang ko anong mula pindiri din na wadin pa man iya di kena katartopi o di na di kena makorop presis sa aman ako kipugulo lanak ng kasulok ko di bangsan niyo na makapangin sa korkano pumangukad ng adapya kay doga ka na mambuka kasibar kamat ano na benar ka o di busori ko sa panton ka kumanguda pindiri din na maragaragang pa man iyo ba niya mapamnag na benar na pimura sipatan ko na malamat so ang tangan ako nalitit tago de so suara ko. Nami apa mikira kenapa mana presis sa aman na ba mana ibarat sa senang nagulimpa so di kan giginawa sing darana na barakan kating kape. Sa kataya na banyo dinatetan ka isa so di sa wasalam.
Tanah Madinah